สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อซุนีครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน Pandas Finally we made it to Pandas Pandas คืออะไรเป็นสัตว์ในสู่เป็นสีขาวสีดำไม่มี Pandas คือ Python Data Analysis Library Python Data Analysis Library อันนี้คือวิธีการเป็นเหมือนกัน Excel spreadsheet จาก Microsoft จาก Google Docs เหมือนกันอันนี้คือ version ของ Excel เพื่อ Python so วันนี้ผมแค่อยากแสดงว่า Excel ด้านขวาและ Pandas ด้านซ้ายและแสดงว่าถ้าเกิดว่าทำกิจกรรมข้างใน Excel ทำข้างใน Pandas ด้วยครับและทำไมไม่ใช้ Excel ธรรมดาตลอดเวลาทำไมใช้ Pandas กับ Python เพราะว่ามี Data Analysis AI Engine Data Sciences AI Engine ไม่มีข้างใน Excel ไม่มี AI ข้างใน Excel มี AI ข้างใน Python so ถ้าอยากใช้ AI ถ้าอยากใช้ predictive modeling ถ้าอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรข้างในอนาคตใช้ Python ได้และถ้าอยากใช้ Python จำเป็นต้องใช้ Pandas alright so ทำไมเรียนเพราะว่า Pandas provides the easiest way อันนี้วิธีการง่ายสุดถ้าว่าเราอยากทำงานกับ dataset ย่อยมากกว่า 10,000 rows หรือ100 columns หรือ 50,000 rows like it's so massive that it can scale very fast very quickly และ the power อำนาจข้างใน Pandas คือ data validation data cleanup และ data sources และ data visualization so Pandas ส่วนมากจะใช้ CSV แต่ว่าใช้ JSON ใช้ text ใช้ SQL database directly so ใช้หลาย data sources และใส่ทั้งหมดข้อมูลข้างใน Pandas data frame จะเรียนเกี่ยวกับ data frame ในอนาคตวันนี้จะแสดงว่าจะแสดงใช้ Pandas basic ใช้ series ทีเด็กและอธิบายว่าแตกต่างระหว่าง series และ data frame ด้วยครับ so what do I need to know วันนี้เราจะแสดงว่าแค่ series แต่ว่าเราจะตั้งใจเยอะมากบน data frames และ accessing data in the data frames และ data manipulation and cleanup ถ้าเราอยากทำความสะอาดข้อมูลใช้อย่างไรครับและ data visualization libraries กับ Matplotlib, ChartStudio, Seaborn, Cufflinks และ Plotly มี data visualization อำนาจมากข้างใน Pandas so วันนี้เราจะติดตั้ง Pandas ข้างในคอมพิวเตอร์ของเราครับและหลังจากนั้นเราจะactually let me add that in here ไม่เขียนอะไรข้างในนี้ so เขียนข้างในนี้ได้มี2 line ที่นี้ so pip install pandas และหลังจากนั้น import pandas as pd ส่วนมากจะเห็นว่าชื่อเล่นของ pandas คือ pd ครับ so ที่เด็กเราจะติดตั้ง pandas และเราจะ make sure แนะนำว่า pandas install ถูกต้องข้างในคอมพิวเตอร์ของเราครับ so clear this real quick และเราจะเห็นว่า pip list และเขียนว่าpip list และเขียนว่า grep pandas so มี pandas ที่นี้ version 1.4.2 ถ้าเกิดว่าเห็นว่า pandas documentation เขียนได้ครับและ pandas pydata.org ที่นี้ pandas 1.4.2 documentation และที่นี้คือ getting started guide และหลังจากนั้น pip install pandas เราทำนั้นแล้วครับและ we can do learn more installing a specific version let me tutorials straight to the tutorials what does pandas handle tabular data like data frames how do I read tabular data on อย่างไรครับมี CSV มี Excel มี SQL มี JSON มี Carpet import หลาย sources ได้ครับหลังจากนั้น how do I create or how do I select a subset the filter จะแสดงว่าข้างในบทเรียนนี้และในอนาคตด้วยครับ so there's a lot of different things in here to be able to go over แต่ว่าผมจะแค่แสดงว่า high points จากที่นี่ okay so มี series in a single column with multiple rows อันนี้คือจะแสดงว่า series คืออะไรและ data frame คืออะไรแตกต่างระหว่างทั้งสองคืออะไรและเราจะทำงานกับอะไรในอนาคตเยอะมาก so วันนี้จะตั้งใจบน series คืออะไรครับa single column this is a series so series คือ one dimensional array stacked on top of each other
so one column และ multiple rows so that is a series so จะ insert one row above here และเรียกว่าที่นี่ series และที่นี่ก็เขียนว่าใน bold so these are series in here so เห็นง่ายๆข้างใน UI ไม่ง่ายข้างใน Python แต่แค่อยากแสดงว่าสร้าง series อย่างไรครับ so series และ data frame จะแสดงว่า data frame คืออะไรตอนนี้ครับ so I'm gonna make another line here insert one row above และเขียนว่า series อีกครั้งครับ and this is another series และทั้งสองด้วยกันคือ data frame multiple set of series that is all a data frame is so I'm going to center this so it makes a little more sense center that และ series นี้และ series นี้ทั้งสองด้วยกันเป็น data frame whoops so both of these together is a data frame คือนี้ครับและ series นี้และ series นี้ so series are individual columns of data ข้างใน data frame so data frame คือ two-dimensional array เป็น table ยาวมาก versus a series is a one-dimensional data frame turned into a column all right so แค่อยากแสดงว่าทั้งสองแตกต่างระหว่างทั้งสองกันคืออะไรเพราะว่าซับซ้อนมากข้างใน terminology so get used to a data frame being a full table a series being only a single column inside of a full table all right so it's kind of confusing เพราะว่าจะมี documentation ของ pd.series มี pd pandas series ที่นี้และมี pd.dataframe ที่นี้ด้วยครับ so ทั้งสองมีที่นี้และทั้งสองถ้าเกิดว่าพยายามเข้าใจตัวเองอาจจะมีซับซ้อนนิดหน่อย because they look so very similar pandas.series เป็นหนึ่งสิ่งที่ pandas.dataframe เป็นสิ่งที่เอื้อนครับ so this is a two-dimensional size mutable potentially heterogeneous tabular data เข้ามาความหมายคืออะไรคือ heterogeneous เป็นหลายสิ่งที่ของ data มีอาจจะ dictionary อาจจะ list อาจจะ string อาจจะ integer อาจจะก็ได้อาจจะ boolean อาจจะ data type อะไรก็ได้เป็น heterogeneous ไม่มีแค่หนึ่งสิ่งที่ data type และข้างใน series เป็น one dimensional array with access labels so that is a big difference แตกต่างระหว่าง series และ data frame I want to make sure that's very clear เพราะว่าซับซ้อนมากso let's go on and create a series so I'm going to scroll up here และเขียนว่าข้างในนี้มี create a pandas data series so มีหลายวิธีสร้าง series แต่ว่า bare minimum we need a list or a dictionary และ list หรือ dictionary เพื่อนี้ใช้อาจจะ list และ indexes หรือใช้ dictionary ได้ so I'm going to go ahead and copy this one และใส่ข้างในนี้ได้ครับ so I'm going to put in our data this is our data let me 10 20 และ 30 so ถ้าเกิดว่าผมจะสั่ง automat or actually let's do it over here และเขียนว่า data ที่นี้ so this is our series of data series so สั่ง data series อย่างไรครับมี list 1 or มี data equals to 10 20 and 30 okay เขียนว่า import pandas ที่เด็ก so ข้างบน let's import pandas first let's import pandas as pd อันนี้คือชื่อจริงๆอันนี้คือชื่อเล่นครับ so we've imported pandas down here we are successful in that และเห็นว่า pd dot tab และมีทั้งหมดฟังก์ชันนี้ของ pd so we've imported it correctly และถ้าเกิดว่าอยู่ข้างในระหว่างมี read clipboard read csv read excel read feather read parquet pickle sequels xml มีหลายวิธีการอ่านเพื่อเก็บข้อมูลข้างใน pandas so here we do pandas series และข้างในนี้ถ้าจะ shift tab จะเห็นว่าข้อมูลข้างในนี้มีอะไรครับมี data มี index data type มี name มี copy และมี fastpath now ทั้งหมดนี้
ผมจะไม่ขึ้น or ไม่ใช้เพราะว่าไม่มีสำคัญเพื่อเรียนของเราแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้ data type either a string data type or a numpy data type for the output of the series. If not specified, it'll be inferred from the data, so it'll automatically convert the right data type here. มี option มีทางเลือกถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ string only for all my data sets or integers only for all my data sets or data type อื่น for all my data sets. So ในอนาคตอาจจะอยากเปลี่ยนไปได้ครับและมี optional name that we can give to the series doesn't really have an impact. และมี copy the input only or input data only affects the series or 1D array input. So this is a little bit different. ไม่ต้องใช้ copy เยอะมาก so we generally don't do a copy. Alright, so with that แค่อยากแสดงว่าใช้ import series or pd series ทีนี้จะเขียนว่า let's go into มี data equals to 10, 20 and 30 อยากสั่งข้อมูลทั้งหมดแบบนี้ครับ so we got data 10, 20, 30 และใส่ข้างใน Excel อย่างไรครับเพราะว่าข้างในนี้ผมใส่อย่างไรผมมาถึง UI ข้างใน browser และเขียนว่า10เขียนว่า20เขียนว่า30 okay so we've input the data into our spreadsheet in pandas we just simply hit data จริงๆคือ shift tab จำเป็นต้องใช้ keyword argument คือ kwarg so we can เขียนว่า data ที่นี้และใส่ข้อมูล data ที่นี้อันนี้คือ keyword argument so this is in the pandas series และอันนี้คือ variable ของเราจากโปรแกรมของเราถ้าจะเขียนแบบนี้จะมี10 20 30และมี index คือ0 1และ2 index ที่นี้ there we go เกิดอะไรไม่รู้ alright so ทีนี้มี index คือ11 12 13แต่ว่าจริงๆไม่ถ้าว่าเราจะไปถึง access index นี้ access index นั้นได้ครับ and so we would call A11 to get that index so A11 ข้างใน pandas data series แค่จะไม่ต้องเขียนว่า let's call this series 1 or let's just call this series ธรรมดาเขียนว่า ser และ ser 0ก็ได้ครับ so there we go so นี่คือ single column so single column multiple row แค่จะไม่ต้องเรียกจาก row ที่นี้ครับ now that is how we create a series using a list จะแสดงว่าใช้ index ในอนาคตแต่ว่าอยากแสดงว่าใช้ series กับ dictionary so ใช้ data dictionary ครั้งแรก so data คือ dictionary now this is with dictionary creation of a series list creation of a actually let's do creating a series with a list creating a series with a dictionary so มี data dictionary มี A คือ10มี B คือ20และมี C คือ30 alright มี data dictionary ที่นี้และสั่ง pd dot series data equals to data และหลังจากนั้นเปลี่ยนไปนิดหน่อยครับอันนี้คือ series 0 1 2ที่นี้เพื่อ indexes และที่นี้มี series A B C เพื่อ indexes whoa that's kind of cool so เรียกนี้อย่างไรมี series A และ series dictionary และเรียกว่านี้ series ก็ได้ครับ so we can do series underscore dictionary และมี10ทีนี้ครับ ser dictionary A now ถ้าเกิดว่าเราพยายามเรียกว่า 0 ที่นี้มีเหมือนกันด้วย 0 1 และ 2 ก็ได้ครับหรือถ้าเกิดว่าอยากใช้ letter ได้ด้วยครับ A B and C ได้ครับ here we can't change the index เปลี่ยนไป index ไม่ได้มีแค่ index static ที่นี้ถ้าเกิดว่าผม double click นี้เปลี่ยนไปไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่า double click ข้างบนที่นี้ขอโทษครับเปลี่ยนไปไม่ได้ so these are all static names A11 เป็น cell ID so we have a little more flexibility in pandas แค่อยากแสดงว่าแตกต่างระหว่าง Excel และ pandas คืออะไรครับ so
หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ indexing ของ list ข้างในข้างบนที่นี่ผมจะ copy ทั้งสองที่นี่และ indexing with a list data set so มี data ที่นั้นมี index equals to a b และ c และทีนี้มี index equals to index ถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้และเขียนว่า ser ข้างหลังมี a b และ c ข้างหลังที่นี่ด้วยครับ so either way ถ้าเกิดว่าผมจะผ่าน index ตัวเองข้างในนี้ได้ครับหรือใช้ data หรือใช้ dictionary ก็ได้ครับ so ทั้งสองก็ได้และ Pandas จะอัตโนมัติสร้าง default dictionary หรือ default index 0 1 2หรือถ้าเกิดว่ามี index ของเองจะใส่ indexes a b and c so it automatically does that และเห็นว่าที่นี่รู้ว่า data type แล้วครับรู้ data type คือ10 20 and 30ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนไป30ถึง c ที่นี่และวิ่งไปอีกครั้งครับ then it changes to a data type of object because this is default มี mixed data types ที่นี่เป็น object ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปนี้ถึง 30.0 20.0 หรือ 10.0 เขียนแบบนี้ได้และจะรู้ว่าเป็นทั้งหมดคือ float 64 so it automatically tells me the data types และถ้าเกิดว่าผมอยาก force data types ใช้มีคำอะไรครับ d type ครับ d type คือ int และหลังจากนั้นมี int 64ที่นี่ we have floats here และเปลี่ยนไปถึง int ที่นี่ได้ครับและ that's kind of up to you name is first series และถ้าจะเขียนนี่มี name ชื่อที่นี่ first series และ d type ถ้าเกิดว่าจะใช้ plotly และ all those ใช้ first series ข้างใน charts แต่ว่าส่วนมากไม่ใช่จาก series but we can use this again in the ในอนาคตข้างใน data frame ด้วยครับ okay so มีทั้งสอง creating with lists และมี creating with dictionaries และมี output ที่นี้ a b c ถ้าเกิดว่าเราใช้ index แบบนี้หรือไม่ใช้ index ก็ได้มี0 1 2 alright จะแสดงว่า indexing แล้วครับแต่ว่าผมอยากแสดงว่า indexing ถ้าเกิดว่าเราcombine data sets so indexing with indexing let's go over this ser1 คือ pd dot series และข้างในนี้ผมจะแค่เขียนว่า1 2 3 4และเขียนว่าที่นี่ blue red orange และ green มีฟ้ามีแดงมีสีส้มมีสีเขียวและ series 1 ดูอย่างไร series 1 มี blue red orange และ green alright และทั้งหมดข้อมูลเป็น int 64 okay และผมจะสั่ง series 2ครับ so let's add another series เป็นคล้ายกันนี้ครับ actually before doing that let's access series 1 blue series 1 red series 1 orange เขียนแบบนี้ได้ครับ alright จะเพิ่ม series อื่นครับ equals to pd dot series และที่นี่คือ 10 20 30 40และ 40และเขียนว่าข้างในนี้มี blue มี red มี orange และมี purple จะเกิดอะไรครับ so series 2 มี red green yellow and purple มี series 1 มี blue red orange และ purple so ถ้าเกิดว่ามี series 1 0ถ้าเกิดว่ามี series 2 red ทั้งสองก็ได้ครับ so we can access these however we want to and why is series ขอโทษครับผมเขียนผิดที่นั่นขอโทษ so series 1 is 1 series 2 is 24 red และถ้าเกิดว่าเราจะเขียนทีนี้ this is basically saying ผมอยากใช้ index เปลี่ยนไป11ถึง red or blue อันนี้ถึง red อันนี้ถึง orange อันนี้ถึง purple ไม่อยากใช้11 12 13 14 so I can do I want to be able to have custom อยากใช้ custom labels และหลังจากนั้นผมอยากใช้วิธีการเพื่อcombining the two series so ที่นี่แสดงว่า series ที่นี่
และมี series red หรือ series 0 series 1 0เรียกทั้งสองก็ได้ครับและถ้าอยากใช้ series 1 red ถึงสุดท้ายใช้วิธีการแบบนี้ได้ครับ so these are in order so that is good to know อันนี้คือ ordered เพราะว่าเป็น series so ข้างในนี้ใช้ slicing ได้ครับ so we can go -2 and we'll get blue and red we'll get -1 we'll get blue red and orange let me purple และถ้าเกิดว่าเราเขียนว่าที่นี่1 2 3มีแค่ red และ orange มีแค่ red และ orange ที่นี่ครับ so that is indexing และ we could do combining with math operations so ที่นี่ series 1 plus series 2เขียนแบบนี้ได้ครับและเห็นว่ามีสิ่งที่ข้างในนี้น่าสนใจมาก very interesting มี blue ถูกต้องเพราะว่า blue เป็นทั้งสองด้วยกัน11หรือ1เป็นอะไรครับ so we have let's go in here and say 1 2 3 and 4และมีข้างในนี้10 20 30 and 40อันนี้คือ series 1 data series 1อันนี้คือ data series 2 alright so นี่คือ data series 1 data series 2ถ้าเกิดว่าเพิ่มทั้งสองนี้มี blue มี red มี orange แต่ว่า data series 1 มี green และ data series 2 มี purple so จะเกิดอะไรอันนี้จะมี11อันนี้จะมี21อันนี้จะมี33อันนี้จะมี44แต่ว่าจริงๆไม่มีข้างในนี้ so we're not going to get NaN value there NaN value there as well เพราะว่าที่นี่มีสีเขียวและสีม่วง so we'll get NaN instead เพราะว่าเพิ่มไม่ได้ไม่มี value อื่น so series 1 plus series 2มี blue 11มี red 22มี orange 33แต่ว่ามี green oh no มี NaN และ purple NaN และทำไม order ของนี้เปลี่ยนไปเพราะว่า autonomous sort โดยalphabetized T นี้ครับ so blue green orange purple and red blue comes before green green becomes before O comes before P before R so that's why using indexing here may or may not be ถ้าเกิดว่าอยากใช้ indexing custom indexing ของตัวเองอาจจะใช้อาจจะไม่ใช่แล้วแต่คนครับแต่แค่อยากแสดงว่าจะเกิดอะไรถ้าเกิดว่าใช้ custom indexing so if we just added the columns together ไม่เป็นไรครับแต่ว่าที่นี่จะมีอาจจะมีปัญหาครับ so I'll show you what indexing without indexing ถ้าเพิ่ม series ไม่เหมือนดูอย่างไรดูไว้ครับ so we have series 1 plus series 2 และ we do series 1 minus series 2 so มี math ที่นี่ก็ได้ครับ multiplied together และ divide by each other ก็ได้ครับ so those are all functional operations ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไป series 2 ถึง 0 ที่นี่และเปลี่ยนไปนี่ we'll get a infinity here so same exact thing 1 divided by 0 คือ infinity ถ้าเปลี่ยนไปนี่ถึง0 then we can have NaN up there as well so just keep that in mind the same rules that we learned เหมือนกันกฎจากน้ำพายเราเรียนครั้งที่แล้วจะใช้ที่นี่ alright we see these NaN values แต่ว่า NaN value คืออะไรครับมาจากที่ไหนครับ so if I do series 1 divided by series 2และผมเรียก column green และข้างใน column green มี NaN โอเคอยากรู้ว่า data type ของนี้คืออะไรและมี numpy float 64 so ถ้าเกิดว่ามี numpy ไม่มีข้างใน import มี so let's import numpy real quick import numpy as np และเขียนว่า np.nan และ np.nan และเขียนว่า type คืออะไรมี float so numpy float 64และ float ที่นี่คือเหมือนกันครับ so if we just do a full print here then we'll get a class of float from the same exact numpy float 64 so it's the same data type okay now with that อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่ามี series 1 and 2 with no index no list here
และ datasets length ไม่เหมือนกัน so ผมจะเพิ่มเบอร์5ข้างบนทีนี้มี5สิ่งที่ข้างในนี้มีแค่4สิ่งที่ข้างในนี้ so let's add these together series 1 plus series 2 well let's take a look first series 1มีดูแบบนี้0 1 2 3 4และ1 2 3 4 5 so we have these 5 values และ series 2มีแค่4สิ่งที่นี้ so มี indexes ดูเหมือนกันจนถึงมีเบอร์4ครับ so if we do series 1 plus series 2 fourth value NAN เพราะว่าอันนี้ sort แล้วครับ so that's the only difference อันนี้คือ sort where do we go ทีนี้จะมี sort ตัวเอง and let's get rid of this I'll keep that in there and we'll go below ser1 divided or plus ser2 so whoops oh no let's change this one up to series 1 series 2 และเปลี่ยนไปนี้ถึง series 1 no index 1 and series no index there we go และเขียนว่าที่นี่เขียนนี่ที่นี่ and no index 1 no index 2 there we go andที่นี่ there we go much better all right ที่นี่มี green เปลี่ยนไปถึง NAN และ purple เปลี่ยนไปถึง NAN เพราะว่า autonomous sort ที่นี่ so แค่อยากตั้งใจบน data series วันนี้ครับ data series คืออะไรและมีถ้าเกิดว่าไม่มีข้อมูลเหมือนกันระหว่าง data series จะเกิดอะไรข้างใน pandas และเราจะเห็นว่าเยอะมากข้างใน data frame section ด้วยครับแต่ว่าแค่อยากแนะนำว่า pandas series คืออะไรและหลังจากวันนี้ไม่มีทำงานเยอะกับ series แต่ว่าทำงานเยอะมากกับ data frame แต่ว่าก่อนไปต่อไปนี่คือถ้าเกิดว่าเข้าใจ series คืออะไรและหลังจากนั้น data frame คืออะไรและ data frame มากกว่า series เป็น multiple sets of series so สุดท้ายถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า pd.concat series 1 และ series 2 มีทั้งสองรวมกันและเราจะเห็นว่าดูอย่างไร so this is concat series และ concat series ทีนี้ดู data type ทีนี้คือ int 64และ data frame type คืออะไรครับ concat series เป็น series ทีนี้ครับ so we can combine these into a series here because it is a full series หนึ่งสิ่งที่ down the line so in the future we'll learn how to create a series where it goes the other way และแสดงว่าใช้ series axis equals to 1 now เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ oh whoa that changes มี blue มี red มี orange มี green มี purple และหลังจากนั้นถ้าเราจะเห็นว่า series ที่นี่เปลี่ยนไปถึง data frame what มี data frame ที่นี่ครับ so we'll cover this in the next lecture alright so ผมหวังว่าอันนี้เข้าใจอันนี้ช่วยเข้าใจ series และ data frame คืออะไรผมรู้ว่า axis คืออะไรมีคำถามเยอะมากไม่เป็นไรไปต่อไปไปในlesson หน้าและเราจะทบทวนทั้งหมดครับถ้ารู้ว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody